na noda vulagi levu, na vulagi dokai, ni vagalalataki koya tiko mai ena nona vanua ni cakacaka, me mai noda vulagi ena siga nikua, na wekada o Loata Tuiloma, mai na valenibula levu ena koro turaga e Suva. I, na weka, ni bula vinaka, au sa na kerea vakalekaleka sara mo ni vakamacalataki kemuni mada ga ena siga levu nikua. Ni bula vinaka turaga tau. Ni bula vinaka na levu i Viti ni vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Na yacaqu ga o Loata Tuiloma. Au cavutu mai na koro na Tokalau, ena yanuyanu o Cicia ena Yatu Lau. Au vasu ena yavusa Burenitu, mai Lekutu, Bua. Au cakacaka tiko vaka instructor dental therapist ena noda tabana ni bula. Ena gauna oqo au qarava tale tiko ga na tabana ni oral health promotion ena National Wellness Centre. Vakabauta ni sa vica na yabaki na nomuni veiqaravi tu ena tabana ni bula, e marama tau? Vinaka vakalevu. Sa via 28 oqo na yabaki na noqu veiqaravi tu ena veiyasai Viti me yacova na siga nikua. Kevaka dou sarasara tiko mai Korovou, ena veikoro mai Korovou, Tailevu, vakabauta ni dou na kila vinaka na marama oqo, ni dua tale ga na gauna laki veiqaravi tu ena valenibula mai Korovou, e. E vinaka, na sa tekivu tiko na nodaru veitalanoa ena siga nikua, na World Oral Health Day, vakananumi ena siga nanoa, ia daru mai veitalanoa tiko kina ena siga nikua, o ratou na kena leqa ya, baleta na ulutaga ni nodaru veitalanoa nikua, e baleta na noda bula ena veisiga taucoko sara. Vakatolu ena dua na siga se ena veigauna kece ga e gadreva kina na lomamu mo tiloma e dua na ka. Vakalekaleka sara, vakatekivu na nodaru veitalanoa, e marama tau Loata, ena siga levu nikua, na cava na gaunisala uasivi taudua ena kena maroroi na bati? Se ni bera ya, vakamacalataka mada na batida. Sa vinaka, na batida, e? Io. O koya e tiko na lomada, e? Io. Wili kina na yame, na gadro, na sui, na veitiki ni yago kece, e wili tiko na tabana keitou veiqaravi tiko kina, keitou qarava vakatabakidua na gusuda. Levu vei keda na lewe ni vanua dau kila tu ga na bati. Na bati, io. Sega tiko ni kilai ni keitou qarava tale ga, baleta na bati qo e tiko ena dua na sui, io, tiko kina na gadro, koya, io, ubia toka na sui ya, tiko kina na sala ni dra, na nave, koya e sema tiko kei na yagoda taucoko, e? Na neitou veiqaravi na, io, tabana ni bati. Na bibi ni na macawa kece qo e Viti, io, e vakatokai tiko na National Oral Health Week. Dina sara. Tikina na veivakararamataki ena veiyasai Viti raraba, na World Oral Health Day, da vakananumi tiko na soqo qo e vakananumi ena veiyasai vuravura taucoko. Wili tiko kina o Viti, da vakayacori tiko na ka20 ni Maji ena veiyabaki taucoko. Vakabibitaki tiko qo na kena dau soli na ivakasala kei na veivakararamataki me rawa ni veivuke vei keda na lewe ni vanua, me da qarauna se me da mareqeta na batida, e, se na lomada. Na lomada. Baleta na batida, o koya e wili tu, keitou dau vakatoka na levu na gauna na iyaya ni kana. Baleta me qaqi vinaka, ni tiko vinaka, eda na kana vakavinaka, eda na tiloma, e lai marautaka tale ga na tiki ni yago e toka e loma, me ra na qaqia, me rawa ni bulabula kina na yago taucoko, e. Ni sa leqa toka na bati, da sa na mamai, da sa na sega ni marautaka vakavinaka na kana mada ga, e. Dina sara, dina sara. Dina sara. Au vakabauta ni sa bibi titobu tiko na ulutaga ni veitalanoa ena siga levu nikua. Ia, na nikua, e tiko tale na nomudou porokaramu ena kena vakatetei tiko na itukutuku vei ira na lewe ni vanua. So beka na nomudou timi era yavoki tiko ena gauna oqo? Vinaka vakalevu turaga tau. Vakalekaleka sara na siga nanoa, e. Nanoa. Levu na neitou porokaramu ena loma ni macawa oqo. Vakayacori tiko ena veikoronivuli. Ia, ka ni rarawa, ia da vakavinavinaka tiko, tiko beka na kena inaki ni Kalou baleta na veika e yaco tiko. Ia. E sa na toso tiko kina na veiqaravi kece koya dodonu me vakayacori ena veikoronivuli, vaka tale ga kina koya na march a dodonu me, na tayabe a dodonu me vakayacori ena loma ni tauni e Suva, e. Me e sa na toso tiko kina, ena qai vakadeitaki tale na gauna ena vakayacori kina. Me na dola ga na koronivuli, na qai vakadeitaki tale. Totoka vakaoti, vakabauta era na namaki kina na itubutubu kei na dauniveisusu. Vei keda na lako curuma mai na vuli ena veikoronivuli. Eda na kila tiko na nodra dau veisuki yani na marama ivakalesilesi ni tabana ni bati ena veivalenibula ena noda vanua. Daru lesu tale mada ena vu ni taro e tarogi. E Tauvu Lowata Tuiloma, na cava na gaunisala vinaka taudua ena kena maroroi na batida? Vinaka vakalevu turaga tau. Na neitou tabana, dau levu na gauna keitou vunautaka vakalevu na barasi. Io, vei keda na lewe ni vanua, ni da tukuna na barasi, sa dua tu ga barasi. Barasi ga, na barasi ga da raica. Io. Io, keitou, e vica tiko na tikina bibi e toka na loma ni dua wale ga na yatuvosa na barasi. Io. Kena ibalebale na mataqali barasi vakacava da vakayagataka. Keitou dau vakasalataka vakalevu na barasi malumalumu. Se soft toothbrush, e? Io. Barasi malumalumu. Na iwalewale ni barasi. Walewale barasi. Io. Io. Kena ikatolu, na cava tale ena lako vata kei na barasi oya, me rawa ni cakacaka kina vakavinaka, e? Kena ibalebale, na wainimate ni barasi eda vakayagataka, e dodonu me tiko kina na fluoride. Sa dina. E dua na wainimate, koya e vakavakaukauwataka na ka vulavula ni bati, na tikina ni bati ko ka vulavula, da dau raica, io, ni da dredre e laurai mai. Ia na fluoride, e? Oi. Ia. Kei na gauna cava, na gauna bibi ni barasi. Ni vakamacala mada kina, ni vakamacala sara kina. Vinaka. Na gauna, vei keitou mada na gauna oqo, dau tukuni tiko tolu, rua mada ga na miniti, vakarua mada ga e dua na siga. Ia, va na miniti taucoko. Sa dina. Koya mada ga ya, dua na siga, sa rawa ni sa daumaka toka. Sa daumaka toka ya. Ia. Ia. Na mataka nikua na veivakadreti keda na lewe ni vanua, meda vakabibitaka na kena dau barasitaki na batina ni bera ni da moce ena bogi. Ya na gauna balavu duadua eda solia tiko kina ki na manumanu ko ra sa tiko rawa oqo ena lomada. Io. Mera cakacaka, mera kania na kakana eda ko sa vo toka, ra biuta mai na waigaga, ko e vakavuna na mate e loma ni lomada, e? Na lomada. Io. Oi, sa dina. Io, ni sa oti na barasi, sa kerei meda kasivitaka tani ga ko na vusavusa e dau tiko. Io. Kakua mada ni da kubukubu na wai. Levu vei keda ni da barasi, matai sara ga ni ka sa da kubukubu me lako tani kece mai. Io. Ko na fluoride ga ko se vakamacalataka e liu. Io. Ko e taura e 20 ki na 30 na miniti me cakacaka. Kena ibalebale ni da sa barasi oti da kubukubu. Maroroi koya toka. Sa sega tale ni, kevaka eda na kubukubu, sa sega tale ni qai. Oi. Kena ibalebale na 20 na miniti kei na 30 eda kasivi tani ga, biuta toka. Me rawa ni cakacaka o koya kei na bati. Sa dina. Sa dina. Au na vakamuria sara ga nikua. Au na vakamuria sara ga nikua, e marama tau, vakabauta ni itukutuku bibi ya vei keda taucoko. Kevaka sa so vei keda yali tiko na batida, so sa vuki raici vanua ni bati tiko vakawasoma, sa laki vuki cavu tiko ga, vuki cavu tiko ga. Dodonu meda sa na vakamuria na ivakasala mai vei marama Tauvuni kei na dau o koya. Loata Tuiloma ena siga levu nikua. Meda sa vurusi mada ga vakarua. Rawa ni na imatai ni noda vurusi me 2 na miniti vakacaca, talavo toka ya. Kena ikarua, ni bera ni da moce, ko tukuna tiko marama tau. Baleta na solia na gauna vua na manumanu e tiko e lomada na chance me mai vakayagataka na veika eso e vo tu e lomada, ka biuta mai kina na paisoni, ko ra mai vakavuna tiko na leqa. E donu beka ya marama tau? Meu vakadretaka tale mada. Kerekere. Turaga tau, e? Io. Ni da na barasi na bogi, okay. Na lomada, io, e tiko kina na manumanu. Manumanu, io. Vakataka tu na bacteria vakavalagi, e? Io. Se na germs beka. Na ka ga e na cakacaka kina ke lako ni loma na suka, na kakana. Io, na suka e tiko ga na kakana kece ga eda kania. Dina. Sa tu kina na suka, vakavo ga na wai, wai droka. Ni gole yani o koya, koya na vu ni kena dau vakadretaki tiko na barasi. Ni gole ga o koya e loma, keda sega ni barasi ena bogi, koya sa na cakacaka sara ga. Sa na cakacaka toka. Io. Io. Ni da sa barasi ena bogi, sa sega tale, kena ibalebale sa sega ni dua na ka e tu ena lomada me na qai vakayagataka o ira na manumanu ko ra toka qo. Kena ibalebale ni levu vei keda dau yadra mai na moce, io, da sa barasi, matai ga ni ka eda barasi. Keda sa barasi ena bogi, mataka lailai ni yadra mai, me oti na katalau da na qai barasi. Ne? Na barasi, me oti tiko na gauna ni kana. Donu. Sa, io, sa matata sara tu ga, matata sara tu ga. Oti na gauna ni kana, qai vakayacori na barasi. Tou dau kerea tiko ga, 2 mada ga na miniti na gauna ni barasi. Sa daumaka toka ya. Dua tale ga na ka au a via guilecava tale beka meu vakamacalataka e liu. Io. Na barasi, e lako vata tale toka ga e so tale na ka. Tou tukuni vaqo kevaka ni dau rogoca beka na dental floss, e? Io. Baleta na barasi, ni da vagataka na barasi, eda barasitaka, se da vakasavasavataka na vanua eda raica yani. E? Io. So na vanua e sega sara ni na rawa ni yacova na barasi. Koya e vagataki kina na dental floss, ko vaka toka na wa. Me dau vakasavasavataki mai kina na maliwa ni bati. Vakamalua ga. Kevaka e tu na vakatataro ni gole ga ina na vanua ni neitou tabana na vei HIV. Na kena iwalewale ni ni barasi, flossing, e, na flossing, e. Noda marau na batida i marama tau, me rawa ni da taleitaka tu kina na ka eda kania. Na so mada ga vei ira na tukada qo, so na gauna sa ra biuta mai sara qo na kakana, oti era lai biuta sara, da lomani ira tale. Ra sa ra qai veiwalitaka tu vei keda, isa na makububu. Qo na kona kati sogo ni tavaya na dua na gauna. Ni tu ga na ka e dodonu me dola kina na tavaya. Eda mai vagataka cala tu na noda yaya ni kana se koya na batida. A laki vakacacana tu na veika eso me baleta na lomada, e. Au vakabauta, au se qai rogoca vakadua na itukutuku rogorogo vinaka ya. Dua na ka levu vulica nikua. Kena ibalebale, ni ko sa vurusi, ko ni o kubukubu maroroya toka ga. Ni sa na barasi, io, mo kasivitaki ga mai dau vusavusa, e? Io, dau vusavusa. Kasivitaka tani ga mai tuba. Io. Me sava ga vakavinaka na barasi, vakamamaca. Io. Biuta toka, sa koya sara toka ga ya. E oti e 20 ki na 30 na miniti. Io. Sa qai rawa ni gunu wai, se o via kubukubu, qai kubukubu. Au via tarogi kemuni dua na taro, e marama tau. Vica vakacaca na balavu ni gauna e dodonu mo vagataka tiko kina dua na vurusi, dua na toothbrush? Vinaka. Io. E levu vei keda sa dau rogoca vakalevu oti tolu na vula, e? Io. Na mataka nikua. Sa raica ga na nomu barasi, kevaka na raica toka e dodonu, e, kevaka sa kerei sara ga me, kevaka na vakatau tiko ga na vurusi ni bati, kevaka na vagataki ga vakalevu, sa na raica ni sa na veisebayaki toka, e. Io. Sa kena gauna dodonu sara ga me sa veisau. Sa dua tani mai na kena irairai. Io. Ia, so ra dau digitaka ko na mataqali barasi kaukauwa, ko na hard vaya. Cava na vuna? Ni vakamacala mada kina, baleta ni ena vo tiko vei keimami. Na keimami sa cakava, keimami sa cakava ga na ka keimami nanuma ni sa vinaka vei keimami. Ia, na vakamacala mai vei kemuni na kena dau. Vinaka vakalevu. Levu vei keda da tubu cake mai ni da rogoca tiko na vagataka na barasi kaukauwa, baleta e savasava vinaka kina na bati, na barasi malumalumu e sega ni dua na kena yaga. Na mataka nikua vei keda na lewe ni vanua, au na via vakadreta tale, io, sa kerei sara ga vakabibi me da vagataka na barasi malumalumu se na soft toothbrush, ne? E rua na ka e cakava o koya. Matai mada, ni o na vakabira na barasi malumalumu ina bati, na vurusi e vaka e dau tete. Io. Kena ibalebale o koya ena lakova na maliwa kece ko e toka ya. Tagava kece toka o koya. Tagava kece, vinaka vakalevu. E, tagava kece. Kena ikarua, o koya ena masia tale toka mada ga na gadro na gauna da barasi kina. Ni sa taura beka. Io, sa, io. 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 Au a vakaraitaka e liu na iwalewale ni barasi. Kena ibalebale, na barasi o koya vaka ga na tataviraki. Io. Vaka ga qo tale ga e vaka toka dua na loma ni vale. E dau taviraki, na tataviraki. Da ma cakava toka ga vakamalua. E, da. So da cakava tu dela ni cudru. Ena tini ga kina na mavoa na gadro, e? Io. Kei na, io. Sega soti sara ni tukuni mo sa yaca raka yani vakaukauwa na barasi. Io. E rawa wale ga ni na, io, ke vagataka tiko na barasi kaukauwa. Io. Ena rawa wale ga ni mavoa tale kina. Io. Ko na tiki ni bati ko vulavula ko keda raica tiko. Totoka, totoka vou tini vakamacala, au sega ni vakasamataka ni so ra tu mai vale. Kaukauwa tu na veitalanoa, na gauna ga caka tiko kei na barasi, e. Sa laki vakila wale na gadro vata kei na vu ni batida na kaukauwa ni veitalanoa, sa laki tini tiko ena kaukauwa ni barasi, e. Ia, au vakabauta ni dua na ka eda vulica na siga levu nikua na barasi kei na veika kece sara e baleta na kena maroroi tiko na batida, ka vaka kina na tiko bulabula tale ga, e. Ia, vakacava oqo i marama tauvu, vosoti au, au ni tarogi kemuni. Keda na tu mai na koro. Eda bula mai na koro. Dau dredre toka na noda gole mai tauni me so na vurusi ni bati. So, e sega sara tu ga ni vurusi ena dua na gauna balavu, sega, so e sega sara tu ga na toothbrush. Era dau qai vagataka tu so na kau, so na, io, so na vunikau lalai. Ni vakamacala mada kina ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu turaga tau, au kila ni levu vei keda lako curuma eda bula mai na koro. Na tikina ya, io, kerei na mataka nikua, au kila ni sa na tu tale beka ga na veisitoa, e, na veivanua. Vei yasa ni koro sa na via volitaki toka beka kina na barasi me na vagataki. Da qarauna vinaka ga me kakua ni mavoa e dua na tiki ni lomada. Io. Baleta na kakana lako vata tale ga na mavoa ko e dau toka e lomada, kevaka na sega ni qarauni. E tiko tale tiko e so na ka ena rawa ni vakavurea mai na mavoa ya, Dina sara. Na rawa ni tete sara tiko. Dina sara. Kena vuvuca. Bula vinaka, U Bless, kei kemudou na liga ni veiqaravi ena ilala ni sava motoka qo ena Dex Car Wash ena Gordon Street e Suva, e marama tau ratou vakarorogo tiko mai ena siga levu nikua. Vakabibi tale ga vei Lu Senibici, totoka tiko na ivakamacala ena siga nikua. O Vika Nakibera, vinaka Lotu i Loma, sa vakabula tiko mai, sa vakavinavinaka tiko mai ena siga nikua. Salinieta Lemaki, vakaraitaka tiko mai o koya totoka kei noqu ena siga levu nikua. Ia, i tau, dua tale na taro ena siga levu nikua vei kemuni na weka ni siteseni, da veitalanoa tiko vata kei na noda vulagi o Loata Tuiloma ena siga levu nikua. Na cava e rawa ni cakava na kakana eda kania ki na batida? Vinaka vakalevu tau. Matai, mo na sauma na taro ya, matai mada mo na vakamacalataka na bati, e, sa na galegaleda. Io. Ni dua na gone e tekivu na kena buli na gauna sara ga se tiko kina na gone ena kete i tina. Kena ibalebale, na kakana e kania o tina, me bulabula vinaka tiko, ena lai vakavuna ni buli me maucokona vinaka na bati, vata ga kina na galegale, baleta na bati o koya tiko qo na noda, io, tiko na noda engine room. Io, na ka vavoka, e? Io. E tekivu sara ga mai na gauna ya, mai na gauna se kunekunetaki kina e dua na gone, na kakana e kania o tina, io, e vakavuna na bulabula vinaka ni me se me taucoko, io, na bati se na galegale, e? Io. Kena ikarua, na neitou tabana e dau kauwaitaka vakalevu na gauna sa sucu mai kina e dua, io, na mataqali kakana e vakayagataki. Kauwai tiko vakalevu ena kakana kamikamica. Io. Baleta oqo na suka sara ga, koya vakamacalataka oti liu. Na kakana ga eda kania e tiko kina na suka. Koya oqo, ni tiko, lako yani lomada. Koya oqo era taleitaka se vakavuna, se tekivutaka na nodra cakacaka ko ira na manumanu, ko ira sa toka e loma ya, e? Kena ibalebale na, vei ira mada na luveda na gone lalai, e? Io. Dau qarauna vakavinaka sara na levu ni kakana, levu vei keda dau vakawelei ira na gone ena tukuni beka vavalagi na junk, e? Io. Sa na snacks, ko na junk. Donu vinaka. Dau vakawelei ira, dau tagi ga soli tu vei ira. Io. Se da via cakava e dua na ka, da soli tu vei ira. Io. Me ra wele kina. Io. Io, da qarauna vakavinaka, baleta na levu ni ka era na kania vaya na gone, na ka kamikamica. Io. Dua na ka dau yaco, o kila, levu vei keda da kila vinaka. Na lamea. Donu, io, io, dina sara. Baleta ni sega ni vakasavasavataki, sa sivia na ka kamikamica. Io. Da qarauna vinaka baleta na manumanu ga koya toka ya e loma, koya sa na levu sara toka ga na gauna vaya na lamea. E rawa, kevaka e rawa na lai vakaleqa, se lai vakavuna tale, levu tale na mate lai kocakoca na itilotilo, katakata na gone, sivia na katakata. Dua na mate beka da kila vinaka tiko na gauna nikua, tubu tale tiko ga na rheumatic heart disease. Dina sara. O rau oqo e veiwekani vinaka sara ga, e? Qarauni vinaka vei ira na luveda. Me ra kakua ni sivia na ka kamikamica e soli vei ira. Io. Baleta sara ga na lamea, vei keda tale ga na qase cake, eda kila tiko ni tiko veiwekani tiko, ko na vanua oqo na batida na lomada, io, kei na yagoda taucoko, ka lai wili kina na veimate tale eso, na mate ni suka, baleta na mate na lomada, io, o koya e wili tiko vakamate sureti. Io. Wili tiko vakamate sureti. Na veika tale ga e vakavuna na mate sureti, o keda kila kece tiko na tubu ni dra, mate ni suka, na veika tale eso. Io. E tautauvata sara tiko ga vakavinaka vata kei na, ko na mate ko e laurai ena lomada, e. Dina sara. Dina sara. Bula tiko vei Suliano Cabelawa, sema tale tiko mai Lakeba mai Sydney, mai Serene, ena siga vinaka nikua. Epeli Dayama, bula vinaka, Mika Doko, vakanuinui vinaka na vuli veitokani ena siga levu nikua. Marama Taulawata, dua tale na taro au gadreva me na tarogi ena siga levu nikua. Na leqa ni bati se na kisi ni leqa ni bati e tiko qo ena noda vanua, ena nomudou rai, na liga ni veiqaravi ena noda valenibula levu i Suva, e cava e vakavuna tiko? Vinaka vakalevu Tau. Au via vakaraitaka mada na mataka nikua e dua na vakadidike e vakayacori. Me rawa ni vakadeitaka tiko na levu ni leqa ko sa tiko qo e noda vanua, e? Dina sara. Vei ira na vakadidike qo a vakayacori ena 2011, 2012. Qai laurai kina vei ira na luveda yabaki 5, e voleka sara tiko ni 80 na pasede. 78.9 na pasede vei ira na luveda era yabaki 5 e leqa tu na batidra. Oi. Keda raica vakarawarawataka sara. Io. Ke dua na, ratou le 10 na yabaki 5, na gone yabaki 5. Io. Ke balebale e rua se tolu wale ga vei ira na gone qo e vinaka kece tu na batidra. Io, vei keitou na neitou tabana, ke na laurai ga kevaka e dua na gone me tukuni bulabula. Ke balebale me tiko kece na batina ni gone se batina ni sucu e 20. 20. Io. E 20 na iwiliwili ni bati ni sucu, na bati ni gone. Kevaka e dua na gone e yacova na yabaki 5 me tiko kece na batina e 20, ia me savasava kece tu, e sega na tola, sega na mosi, ke balebale e gone bulabula na gone qo, e. Vei ira na yabaki 19, laurai ni a 45.9 na pasede. Dua na iwiliwili levu, e. Io, qo na yabaki na primary school ko vakayacori tiko, dau vakayacori tiko na veiqaravi koronivuli se na school visit. Vakavinavinaka vakalevu vei ira na tabana ni bula, na kena tiko na porokaramu qo, na school health, ena veikoronivuli. Ka rawa ni qo ga na yabaki ni bula e laurai mai na vakadidike oya, ni bau sivia toka na 50 na pasede e vinaka kece tu na batidra. Na yabaki 12, e? Io. Toso yani na vei ira na yabaki 15, sa na via high school. 50.6 na pasede. 34 kei na 44, sa lai 80.1 na pasede. Ya vei ira e tola tu na batidra, e? Dua na tamani wiliwili kena ibalebale. E levu vei keda qo, eda sa tiko qo. E sa rauta na neitou kauwai e tiko baleta ni tiko tale tiko ko eda kila vakalevu na NCD, e? Dina sara, dina sara. Dua na ka qo keitou sagai tiko me valuti, e? Io. Ia, ena tekivu tiko ga mai vei koya ga toka qo, na gusu. Ka dina sara. Dau na lesu tale mada. Dau lesu tale mada vei ira na gone sucu vou, ira na gone lalai. Era sa tubu cake mai, sa tiko na batidra. Na yabaki cava, se cava na gauna vinaka me vurusi kina na batidra na luveda, ni e rua na bati se tolu na bati se cava na nomuni vakamacala ena vuku ni tikina? Vinaka vakalevu Tau. Levu vei keda eda na nanuma tu ga ni gauna ga sa qai tubu kina na bati, sa qai vakasavasavataki na lomana. Vei ira na luveda. Vei ira na luveda, io. Na neitou tabana keitou na saga me keitou na veivakararamataka nikua. Tiko na bati se sega, veivakasavasavataki tiko ga. Kena ibalebale mai na gauna e sucu kina na gone, me yacova beka na vula 6, sa dodonu me na cadra mai na imatai ni bati. Me dau vakayagataki tiko dua na pikini se dua na isulu savasava. Me rawa ni dau vakasavasavataki tiko kina. Me na nodra, na gadrona, wili kina na yamena. Me dau sava tiko, me sava tiko, ni sucu oti ga, oti a me sava mai, e? Io, io. Io. Sa rauta na yabaki 1, sa qai vakayagataki na barasi. Baleta sa na kaukauwa vinaka tale ga na vu ni bati. Io. Me sa na qai vakayagataki na. Io, ni bera ya turaga Tau. Io. Keitou na kerea tiko me sa na raica toka o gone i vale na gauna ni barasi, me na rawa ni vakaraica toka o koya, me sa na kila toka o koya. Me na gauna ya, na gauna ni sucu yabaki 5 ya, dua na gauna bibi. Io. Baleta na ka kece na raica e dua na gone. Io. Ko sa na cakacakataka nona vakasama, me sa na vakamurimuria. Io. Kena ibalebale ni sa na raica toka o gone. Bera na barasi, gauna ni barasi. Oti na ka na barasi, o ta se o na se o ratou e vale. Io. Me da vakaraitaki vinaka tiko. Me sa da na raica tiko o gone. Io. Barasi bera ni moce. Io. Sa Sa na tekivu sara ga mai kea na nona sa na bulataka tiko mai. Na gauna na solia na barasi. Ia. O gone sa na kila ga, na raica na barasi, sa kila o koya qo me biu i gusuqu, me sa na tekivu na barasi, e? So na gauna da tukuna yani vei ira luveda, lai barasi. Na tukuna tale mai o koya, iko mada ga qori warai tu ni barasi. Me vaka tu ya, e? Ia, marama tau. Sa na toso tiko na daru veitalanoa, totoka tiko ni vakamacala ena siga levu nikua, dua na ka bibi me baleti kemuni na marama tina. Ena kena sagai tiko na nodra bulabula luveda, vakabibi tiko na veika era tiloma, e, se ra kania. Vakaevei na gauna se na nodra, se na neimami dau siko yani vakawasoma na lewe ni vanua vei kemudou na tabana ni bati. Me keimami siko ga yani ena gauna e mosi kina na bati keimami, se keimami rawa ni siko ga yani ena dua na gauna sa rawa? Vinaka vakalevu turaga tau. Keitou dau vakasalataka vei ya ono na vula. Levu vei keda na lewe ni vanua sa da waraka sara ga me mosi, sa qai gole yani. E? Se da waraka sara ga me sa vuce, da sa qai gole yani. Se sa sega tale ni dua na ka e rawa ni caka. Au rai tu ni moce. Levu ni kaka ni. E, sa da qai gole yani. Dina sara. Sa kerei tiko vakabibi. E? Dua mada ga na ka, da gole ga yani, da lai laurai mada ga me rawa ni vakamacalataki vei keda. E vakacava tu na ituvaki ni batiqu, na ituvaki ni gadro, kei na veika tale eso, e? So na gauna sa dau tiko so na vuce, da vakaweleweletaka. Io. Na gauna sa da qai gole yani, sa qai lai laurai beka ena vanua ni neitou tabana, sa na lai caka tale kina eso na, sa na veiqaravi, ko eda sega ni nanuma me na lai yaco sara kina, e dua toka ga na vuce, se dua toka ga na drakuse. Io. Baleta na ivakasala kece ko soli tiko, baleta me tarovi na mate. Dina sara. Baleta na mate, vei keitou na tabana ni bati Viti, e tolu tiko na mate lelevu ko e sa laurai, e? Io. Matai na tola ni bati, au kila vei levu vei keda, da kila, io, vakamatata tu na tola ni bati. Io. Kei na karua na mate ni gadro, e? Na gum disease, e? Io. Koya qo eda, kevaka ga eda yadra mai, eda raica ni sa vuki dra toka na batida, ke balebale e dua na sa dua tiko na leqa. Dua na vakatakilakila, e? Na ke vakatakilakila toka. Io. Kei na katolu ko e sa toso cake tale tu ga na gauna nikua. Io. Na oral cancer, na cancer. Cancer? Kevaka eda sega tiko ni kila vei keda lewe ni vanua, io, ni tiko tale ga na cancer ena lomada, io, nikua. Rawa ni da na veitukutukutaka yani baleta me da qarauna sara. Io, na veika, na noda maroroi vinaka na lomada, na kakana eda kania, vaka tale ga kina na, era dau vakayagataka na tavako. Io. E? Sa na veimataqali tavako cava ga, e, so sa vakayagataka tu nikua na smokeless, e cava na kena ikakainaki. Io. Vaka tale ga kina na waigaga ni veivakamatenitaki, na kena, e rawa ni vakavuna tale na tolu na mate qo. Ia na vakasala koya keitou saga tiko na loma ni macawa kece qo, na veigauna kece keitou dau veiqaravi kina na veikorokoro, io, se na veigauna keitou dau veiqaravi kina, ni keimami gole yani na nomuni dau ni veiqaravi. Na kena sagai tiko ga me tarovi na mate kece qo. E, baleta dua na ka bibi vei keitou. Io. Na bati qo, o koya ena katuba tiko kina yagoda, ke bulabula toka ga na gusuda, se na batida, se na lomada, na bulabula tiko na noda bula ena veisiga. Taroga tiko mai o Mika Doko, ena siga levu nikua i marama tau Loata, rawa ni dau laki veivakararamataki ena veikoro? Vinaka vakalevu, keitou dau marautaka vakalevu. Na veitabana kece ni bati ena veiyasai Viti, e tiko na parokaramu, e dau tukuni tu vaqo, kevaka ni sa rogoca beka na outreach. Ra dau lai, ni gauna dau lai caka kina na veiqaravi ena veikorokoro, e dau lako tale tu ga na caka vuli, se na veivakararamataki, ni bera ni qai caka na veiqaravi tale eso. Au vakabauta ni sa matata tiko beka i kemudrau, Mika Doko, ena siga levu nikua. Ia, na veiwekani cava e tiko ena oral health vata kei na overall health? Vinaka vakalevu tau. Na bati, mo tukuna, ni levu na gauna ni keimami dau caka vuli, dau tukuna tiko vaqo. O koya e sega ni dua na ka e lili wale toka ga, e? Io. Io. Baleta o koya qo, e tiko na sala ni dra, na nave, e sema tiko kina, io, kei na yago taucoko, e? Dina sara. Na lomada tale ga o koya, e dua na vanua e rawa ni laurai mai kina se eso na mate tale eso koya lako tu i loma, e, kevaka sa bera ni dikevi se vakadeitaki vakavuniwai. Dina sara. Koya qo vakataka na mate ni suka. Io. E? Mate ni suka. Kevaka se bera ni kilai, ni na gole yani e dua na vanua me keimami dikeva, sa na tu na ivakatakilakila eso. Tu na ivakatakilakila eso, se na HIV. E? Na veimate kece qo e kune ena, e rawa ni tiko na kena vakatakilakila ena lomada, e? Io, dina sara. Na mate ko e rawa ni veiwekani, e, na ko sa vakaraitaka oti. Io. Na mate ni suka, na mate ni uto, e, levu dau kerei me da qarauna vinaka sara, baleta ga na manumanu ko toka ya, e? Dina sara. Kei na da vinakata me na bulabula toka na noda uto, na icegu, ni da dau ceguva vei ira na vakatavako, e? Na toka ya na noda, e, na kei na veika tale eso, e, na cancer, na noda itilotilo. Io. Me da qarauna vinaka. Me da qarauna vinaka. Io. Baleta na veika eda biuta yani e lomada, e? Io, baleta dina sara. Me vakavuna tale so na mate so. Na kakana me vaka na levu na suka na masima, e? Io. Me vakalailaitaki se me da qarauna vakavinaka, baleta tale ga dua na gauna qo e veisema, veivolekati sara vata kei na mate sureti. Mate sureti. Mate sureti. Io. Levu era dau nanuma ni na leqa se na tola ni bati se na leqa ena lomada. Io. O koya e mate ni kawa. Voi. O koya e sega. Io. O koya e mate sureti. Mate sureti. Kena ibalebale. Io. Vei keda vakayadudua, e tu na noda itavi vakayadudua me rawa ni tarovi kina na mate oqo. Na tola ni bati, mate ni gadro, io, se na oral cancer. Vinaka vakalevu Tau, vakabauta ni sa totolo tiko vei keda na qai ni gauna ena siga levu nikua. Dua ga na ka au gadreva meu taroga ena siga nikua, na gauna sa tauvimate kina e dua na bati, e? Sa gole yani e dua, sa kaka yani na nona qavoqavoka. Dua na ka e dau vakavuna vakalevu na mosi ni bati. Eda sega ni dau moce vinaka, e dau lai mosi na noda qavoqavoka. Vaka ni sa kaya ni tiko ga o koya na noda, na area ni qavoqavoka. Na gauna sa lai laurai kina vei vuniwai. O vuniwai, na iotioti ni vakatulewa sa na qai dau vakatauca, se me bulu, se me cavu. Ni vakamacala mada kina. Baleta so sa tukuna, sa qai tukuna, sa levu ni mosi sa tukuna o koya, kerekere vuniwai au meu cavu. Ia, e rawa vakacava ni dau veisautaka na vakatutu ya, me bulu ga me kakua ni cavu. Na cava na vuna? Vinaka vakalevu turaga Tau. Kevaka mada ga meu vakamacala tale mada vakalailai. Io. Na bati e vinaka tu ni da kana yani, e sega ni rawa ni na ciqi na kakana, e, me duri loma. Io. Na gauna ga e dua se dua na gone me kana, me sa tukuna, sa ciqi na kakana, e? Ia, kena ibalebale sa gadrevi sara ga me kau yani, me rawa ni lai qaravi. Me lai vanua ni, io, na qai lai dikevi, sa na qai vakadeitaki bulu, e? Keitou dau vakasalataka ni sa tiko na leqa ni gole yani, me lai sagai me maroroi, e? Baleta na bati ko eda raica toka oqo, e solia ga mai na daunivakabuli, e dodonu me da na lesu vata tale ni da lesu. Dina sara. Baleta ko na vanua oqo. Io. Ni da sa na lesu mada ga na qele, ko se e coba vinaka toka ga kina galegale na batina. E dodonu kina me da maroroi vinaka. Vakabauta ni tukutuku bibi ya na kena maroroi tiko na bati vei keda na siga levu nikua. Vakabauta sa balavu na veitalanoa, levu na ka sa da mai vulica ena siga levu nikua, me baleta na iwalewale na noda vurusi se na noda barasi, na gauna cava me da barasi kina, na cava me da cakava ena gauna sa da barasi oti kina, na cava tale, na mataqali toothbrush, na vurusi ni bati vakacava e dodonu me da vakayagataka, sa veitalanoataki kece ena siga levu nikua. Marama Tau, ni bera mai cava na nodaru veitalanoa, dua tale beka na ka o nanuma me vakadewataki vei ira na lewe ni vanua, me baleta na bibi ni kena maroroi na lomada se na batida? Vinaka vakalevu Tau. Da kerei keda tale ga na lewe ni vanua, e? Meda dau gole yani. Da vakamatautaka vei ira na luveda me veiyaono na vula ra dau kau yani. Se vei keda mada ga yadudua, e? Io. Da lako mada ga yani me dau lai laurai na batida ena veivanua ni veiqaravi ni tabana ni bati. Kena karua ga, sa kerei tiko vei keda na itubutubu meda dau vukei ira na luveda ena kena vakasavasavataki na bati. Vakauasivi meda yadrava vakavinaka bera ni ra moce na bogi. Me sa da cakava na cakacaka oqo me ka ni vuvale. Io, sa kua ga beta so na gauna da rawa beka da sega ni kila era lai balasitaka dina na batidra se sega. Kerei na noda veivuke na itubutubu na tikina ya. Kena katolu ga, qarauni na ka kamikamica eda dau solia vei ira na luveda. Ke rawa ni vakalailaitaki, e? Baleta na gauna ga, sa na sega ni rawa vei keitou me keitou na tukuna kua. Sa na sega ni rawa vei keitou, e? Na ka ga keitou sa na kerea me vakalailaitaki. Ke rawa ni gauna ni kana, soli vei ira, oti, baleta ni oti ga ya sa ra na barasi sara. Me vakayagataki na wai. Me dau gunu vakalevu na wai. Io. Mai na wai gunu kamikamica sa tu. Gunu kamikamica ko era sa tu oqo. Dina. Baleta e dua na ka bibi au a guilecava beka mo vakaraitaka. Se koya na wai gaga, e, koya na, se na acid vakavalagi. Io. E levu na ka era volitaki tu oqo, era e tu kina o koya. E tu kina, e sa tu rawa kina. Io. Kena ibalebale na gauna e gunuvi kina o koya, kevaka da via barasi, me da kua ni barasi, e kerei ga ni da sa gunuva, kubukubu tale mada vakavinaka na wai droka. Me rawa ni me vukea me lako tani mai na yameda se na lomada ko na ka kamikamica ya. Dina sara. Baleta ni sa tiko rawa tiko na acid ya, ena rawa ni vakayavue tale ke sa da barasitaka tale yani. Me kubukubu rawa mada ga na wai me rawa ni veivuke toka. Veivuke toka. Dina. Vinaka sara vakalevu, i marama tau, vakavinavinakataki vakalevu na nomuni gauna kei na ivakamacala rogorogo vinaka eda mai rogoca ena siga levu nikua. Vei kemuni na weka ni station, o keirau, sa i koya tiko ga na itakitaki mai na tabana ni bula, mai vei ira na kena dau era veiqaravi ena tabana ni bati ena noda vanua. Ena kena mai vakananumi tiko ga ena siga nanoa na World Oral Health Day. Kei na nodra veigoleyaki tiko ena kena ivakalesilesi kevaka sa na mani donu tale na draki ena veikoronivuli me ra laki qaravi kina na luveda. Sa i koya tiko ga na itakitaki vei keda ena siga levu nikua, da vakavinavinaka vakalevu na Ministry ni Bula ena vuku ni veitokoni ena siga levu edaidai. Noda vulagi na siga levu nikua, Lowata Tuiloma. Me yacova tale na gauna eda qai veirogoci domo tale kina, ni kalougata, ni sa tei moce mada. Miri, sa dau nice tu ga o iko, io. Nice nomu bege, sa boi au nomu perfume. Iko baci lesu mai tai? E warai na qai tai, nau, qo vei Prouds. Lutu sobu kece tu kina na isau ni yaya. Koya qo, e 40 na pasede sara ga e musu mai kina na kena isau dina. Sobo, ko ni lasu mada. Mai tinana, daru qai, daru lai raica. Na lutu sobu ka sa bera vakadua ni yaco vei Prouds. E sa tekivu qo mai na 19 ni Maji, me yacova sara na ika-24 ni Maji. Namaka na isolisoli vivinaka ena veisiga. Vakabula ilavo ena yaca lelevu rogo kei na vuqa tale. Prouds Suva Central, Downtown Nadi, Lautoka,